A chroeso unwaith eto i'r anhygoel Mega. Fel arfer, rhaglen llawn gemau a gwybodaeth. O'r wythnos hon, Aled Caled a Bach yw yn harbenigwyr. Ysgol Maes Yrfa Cefn sy'n adolygu gêm yr wythnos, sef First Samurai ar yr SNES. Trip'r dyfodol yn y Mega Fail, a brwydr fawr yn wynebu Aled Caled yn y Megadol! Bydd cyfle chi ennill copio'r gêm NBA Showdown i'r Mega Drive drwy ateb cwestiwn ein ffrindiau Bill a Dill. Rhyw ffôn amynol yn ei ddod, ond yn gynta, tyma be mae Aled Caled i bod wneud yr wythnos yma? Aha, wel aha. Aled Caled, wrestler gorau'r byd, sy'n ma pethau? Wel aha! Hei, nes di alw fi'n wrestler gorau'r byd, ond cyn mae hir, fi fydd golffer gorau'r byd. Byddwn ni'n galw fi'n Sefi Ballesteros. Wel aha! Be, ti bod chwarae golf, do, Craff iawn, Möebius, craff iawn. Dwi wedi dechrau chwarae gêm go iawn, ond yn anffodus, gan fod Aled Caled mor enwog, a gan fod fy fans yn y nilyn i bobman, anaml iawn dwi'n gadael y tŷ. Ond dim problem, achos dyma PGA European Golf, y trydydd gêm golf gen ein ffrindiau Electronic Arts. Falle bod gyda chi PGA 1 neu 2 yn barod. Wel, mae hwn yn well. Nifer fawr o gyrsau gwahanol, digon i gadw un o wws na mae'n hapus am blynyddoedd. Mae'n hawdd ei reoli, un botwm ar y tro sydd eisiau wthio, a drychwch ar y graffeg. Hei, fel tasach chi yna. Dyw'r gêm yma ddim yn un gyflym, ie? Amser i ymlacio yn lle rhyw 7 gwirion. Gallwch chi a 5 o'ch ffrindiau chwarae rownd neu gystadlu yn y tournament. PGA, European Golf, 8 allan o 10. Aha, wel aha! I grynhoi felly, PGA European Golf ar gael i'r Mega Drive ac yn costio te 10 punt ar hugain. Os da chi'n mwynhau gwylio neu chwarae golf, newch chi wirionnu ar y gêm yma. Os yw golf go iawn yn ddiarth i chi, peidiwch poeni, mae'r gêm yn hawdd i'w ddilyn ac yn bleser pur. I'r rhai di amynydd ohonoch chi, a falle bod y gêm braidd yn araf, ond mae yna ddigon amrywiaeth ynddi feddylach didanu am flynyddoedd. Bar Mega, 8 allan o 10. Gêm yr wythnos yma yw First Samurai ar yr SNES. Fe ryddhawyd y gêm antur yma tua 4 mis yn ôl, a'i ffris erbyn hyn tua 20 punt. Ysgol Maes Yrfa, Cefn Llanelli sy'n adolygu'r wythnos hon. Ga'i gyflwyno Darren Jones, Daniel Cooper a Jonathan Cooper. Sut gêm yw First Samurai? Rwy'n hoffi'r gêm oherwydd mae'n digon caled. Bydd yr gêm yn cadw chi fynd am eitha tipyn. Fi yw'r samurai yn y gêm, a mae rhaid i chi mynd o un lefel i'r llall yn trio confitio'r lefel. Mae llawer o glynion yn y gêm, a sy'n nhw'n hawdd i'w ladd. Mae symudiadau'n da iawn achos mae rai yn nhw da cleddyf a rai arall dyma'n pwdio a cicio. Oedd y gêm yn oreit, ond yr unig beth doeddwn ni ddim yn hoffi amdano oedd unwaith i chi gael ei lladd, rydych chi goffa mynd nôl i dechrau'r lefel a dechrau'r lefel 2. Wel, oedd y graffeg ddim yn dda oherwydd roedd y glynion yr un lliw ar cod ac roedd yn anodd i weld yr glynion. Ar Street Fighter 2, rhaid chi aros a amladd, ond yn y gêm First Samurai, chi'n mynd trwyddo lefelau a amladd pob un ar y ffordd. Oedd y gêm rhy galed a fi'n credu bydd e'n cymryd blynydde i chi i gwblhau. Fi'n siarad i ffrindiau a fi'n gweud i prynu'r gêm achos mae fe'n werth y pris. Byddai'n dweud mae gêm First Samurai yn weddol dda, ond mae'r pris yn dda am y gêm hefyd, ond ni fyddwn ni'n prynu fe. Fi wedi wario gemau fwy well na hwn ar y Super Nintendo, a o'n i'n meddwl bydd y Super Nintendo wedi gwneud gwell gemau. A'ch marciau allan o 10? 6. 7 allan o 10. 5 allan o 10. Dych chi gyd yn gyfarwydd â hwn, y gryno-ddisg neu'r ddisg. Yn ogystal â storiau eich hoff gerddoriaeth, gall y gryno-ddisg storio lluniau, ffilmiau ac hyd yn oed gemau.
Mae'n bosib storio manylion anhygoel ar y ddisg blastig fel hon, ond i ddarllen a phrosesu'r wybodaeth hynny, mae angen peiriannau arbennig. Ar eich Mega Drive neu SNES, fe welwch y geiriau 16-bit, sy'n cyfeirio at allu'r peiriant i brosesu gwybodaeth yn gyflym, pa mor gyflym yn gallu cynnyrchu sain, lluniau a symudiadau. Erbyn heddiw, mae'r dyfeisiadau CD mwy o pwerus yn gweithio ar 64-bit, sy'n 4 gwaith yn gyflymach rhag Sega na Nintendo. A dyma fe, y peiriant CD-ROM diweddara. Trwy fwydo gryno-ddisg llon gwybodaeth anhygoel i grombil y peiriant, mae'n bosib galw pob math o wybodaeth i'r sgrin, a hynny'n gyflym iawn. Felly beth am y gemau sydd ar gael i'r CD-ROM? Wel, mae yna nifer o wahanol fathau. Enghraifft, yn y 7th Guest, mae'n rhaid datrys nifer o broblemau i gasglu mwy o wybodaeth i gwblhau'r gêm. Fel ydych chi'n gweld, mae'r cyfrifiadur yn defnyddio ei holl gof a'i bŵer i gynhyrchu animeiddio 3D cyfrifiadurol. Hefyd, mae'n bosib ffilmio actorion yn ar trawsnewid y ffilm i mewn i gof y cyfrifiadur ac ailgreu y delweddau yma o fewn gêm. Gan fod y CD yn medru cynhyrchu lluniau cystal a theledu, mae yna nifer o gemau sydd yn gysylltiedig â ffilmiau. Mae'r gêm Star Wars yn debyg i'r ffilm wreiddiol. Wrth gwrs, mae'n rhaid i Luke Skywalker o'r esgyn Darth Vader. Ond mae cyflymder y CD yn golygu fod symudiadau'r gêm yn esmwyth iawn. Mae gemau strategaeth yn boblogaidd iawn. Dyma Critical Path, sy'n ailgreu sefyllfa ryfel drwy orfodi'r chwaraewr i bwyso a mesur lle i anfon myddwyr, lle i anfon ysbïwyr, lle i osod trapiau, ac eisiau curo'r gelyn. Yr unig broblem efo'r CD-ROM yw ei bris. Fe allwch chi dalu rhwng 1,500 ac 20,000 o bunnoedd am un. Mi fydd yr anhygoel mega fail yn ôl yr wythnos nesaf. Ond nawr, mae'n bryd i ni ymweld yn harbennig o'r ola heddiw. Awn ni weld Bach. Bach. Sut mae pethau? Dr Möebius, dwi wrthi'n ymdyncio. Sori. Pa gêm sgyd ti wrthos yma? Gêm? Wel, ie, fi wedi ffeindio cracar o gêm. Mae tipyn o drais yn ni, Möebius, ond fel mae mam yn dweud, mae trais mewn gêm yn wahanol iawn i drais go iawn. Total Carnage di'r gêm. Falle eich bod chi wedi chwarae Super Smash TV a meddwl, ond dwi eisiau mwy. Wel, mae yna loads mwy yn hwn. Tro yma, mae eich cymhellion yn fwy nobl na ffres, fel oedd yn y gêm gyntaf. Tro yma, chi mas i achub trigolion Cookie Stan, sydd yn gaeth i leodd arfog y cadfridog ac y behwb. Mae'r stori gyd fan hyn, chi'n gweld, yn pamffled Total Carnage, Total Carnage. Mae yna gyfle i ddau ohonoch chi gerdded o gwmpas y lle yn casglu gwahanol arfer ac yn saethu'r holl elynion. Mae yna filiynau ohonynt, mae'n hawdd i'w reoli ac yn lot fawr o hwyl. Mae yna 3 mission gwahanol, is-lefelau diddorol a llwyth o netters ar ddiwedd bob lefel. Fel wedes i, mae'n well chwarae gyda'i ffrind. Fe fedrwch chi drafod dyfodol iaith rhwng bob lefel, chi'n gweld. Ges i'r high score ar ôl un gêm. Drychwch, Bach! Total Carnage, naw allan o 10! Diolch, Bach. I grynhoi felly, Total Carnage ar gael i'r SNES ac yn costio tua £100. Y sequel fel petai Super Smash TV. Os wnaethoch chi fwynhau'r gêm honno, wnewch chi garu'r gêm yma. Yn reit syml mae angen achub y bobl dda a saethu'r bobl ddrwg. Yr un hyn stori. Ac mae'r opsiwn 2 chwaraewr yn gwneud bywyd yn haws, wrth i chi deithio dros y tir. Mae symlrwydd y gêm yn golygu dewch chi nôl ati dro a rôl tro. Marc Mega, 9 allan o 10. Croeso'r Megadome ar gyfer sialens fawr yn y fynedfa ddigael gyflwyno Ben Parry Ysgol Melin Gruffydd Caerdydd. Mae Ben yn 9 oed ac yn chwarae systemau Mega Drive ac NES. Ei hoff gêm yw Aladdin! Yn y fynedfa wen, rowch croeso'r dyn ei hun, Aled Cullen! Cymerwch eich safleoedd o flaen y sgrin. Croeso i'ch i'ch dau. Y sialens yr wythnos hon yw hoff gêm Aled Caled sef NBA Jam ar yr SNES. Pob lwc i chi, i gyd sylwebi am mi, Nintendo! Wel, Ben, ti yw'r Charlotte Hornets sydd yn y glas, ac Aled Caled, wrth gwrs i ti sy'n chwarae... Chicago Bulls di Aled Bach fi, mae o'n lyflu chwarae o'r 10 chwith, a dyna o gybethu fi na. Tyliodd ymlaen, Aled! O na, Ben o'r fi sgorio das!
Slam dunk, fel ti'n gweld, yr ymosodiad gorau di'r slam dunk. Wel, mae'n edrych yn neis, ond o'n werth 2 bwynt, ie? 2 bwynt a 3 bwynt am tu allan i'r cylchia. O, wel, yng nghlos bach i 12 pwynt i'r 40 pwynt o dalad calad yn ei dynca hanner fyna, Möebius. Yn union, mae Ben a Aled yn chwarae'n ardderchog fan hyn, slam dyncio ym mhob man. Fel ti'n dweud yn un o'r chwarter ola, 4 chwarter. Wel, ie, 4 chwarter sy'n na mewn chwarter. Wel, ie, yn da iawn chdi, Möebius. Yn union, ac mae'r sgôr, wel, does dim byd rhwngddyn nhw, ac slam dyncio ym mhob man. A dos na lot fawr amser ar ôl, nag oes? Nag oes, rhyw funud sydd ar ôl. O! Sut yd ymlaen, Aled, i fod y goesag y hrog? Wel, dwi'n meddwl taw Ben sy'n mynd i giro Aled fan hyn. O, nôl ymlaen, mae'n mynd chdi. Gan fod Aled di colli tro diwetha. Aled yn cipio fyna, yn cipio, slam dyncio. O, ardderchog. Mae angen i Ben weithio'n galed iawn nawr. Sut yd ymlaen, Ben Bach? Mi eisiau dangos i Aled i ddeud hynny. Bwli, diolch chdi. Yn union. Oi, 22. O, dim lot fawr amser ar ôl. Ti'n ymlaen, Aled Bach, ti'n ymlaen, Ben Bach, da. Sgôr 46. 46, a mae Ben yn dod i fewn ac yn... ia. Sgwr, da eiliad sgynwch chi, Aled, 48, 46, Aled Caled yn sgorio ac yn ennill y gêm, Eiliad ola, yn yr eiliad ola. Nes i gyro, o'r diwedd, dwi wedi curo rhywun ar y megadol. Hei, Ben, ti'n edrych mewn sioc. Diolch mor iawn, gêm agos, wel, Os ydych chi ymweld â'r megadome, bellach chi ffonio neu sgwennu, manylion i ddod. Ond nawr, mae'n bryd dweud, llongyfarchiadau! I ti Clive Bailey o Gaernarfon. Mi wnes di a miloedd eraill sylwi mae celwydd oedd y sensor anymwybodol. Dydy o'm yn bodoli. Copio Micro Machines i'r Mega Drive ar a ffordd i ti. At gystadleuaeth yr wythnos hon, gwiliwch yn ofalus. Ddim byd i Bill. A ddim byd i Dil. Helo. Na, heddiw ni'n cuddio'n gwynebau achos ni'n ysbiwyr. A mae ysbiwyr yn defnyddio rhain sydd binoculars arbennig iawn sy'n gweld yn bell a clywed yn bell. Cer yn bell. Mae Bill nawr yn mynd yn bell, ond dwi'n gallu gweld Bill. A'i glywed. O, mae Dill yn gwynto fel panol ci. Hei, y binoculars acoustic. Erech siop a'i fori. Mae'r cwestiwn yn reit syml. A yw'r binoculars anhygoel yn bodoli yn ta celwydd yw'r holl beth? Mi fedrwch chi ffonio ar un rhif ffôn rhad ac am ddim sydd ar agor nawr ac am awr ar ôl y rhaglen. Y rhif wrth gwrs yw 0800 45 10 10 0800 45 10 10. Ar wobr, gêm NBA Showdown i'r Mega Drive. Cofiwch ffonio. Ffoniwch hefyd os hoffech chi ddod ar y rhaglen, neu sgwennwch at Mega, Box 4000, Caerdydd, Ecef 5, 2XT. Ond mae'n bryd ffarwelu am y tro, felly da bo, a chofiwch y cyfrifiadur cyntaf oedd yr abacus.